Kha le kipa umin, i houlimna aban na jom kit leng. Christian tamtah in, ahunga i koi u ham, ahung lou lai dinga i koi u ham. Christa lhempa, Christa dopa, Antichrist. Ama hi rapture kichai lam le hung dinga gel loi jong umin, lungmong tah a, Antichrist hung lou lai tia gel loi jong umin. Antichrist, ajou phat le solchah Paul in dan botsepa, mangthah chapa da, ti ho jong asei na. Sahim ti jong. Sahim jong. Abola, amaho jong a thakhat, mi khat a ko hin. Seidan chom chom a, an sei thu hi na. Ama hi, um hita, itobang ham. Seibai pen a sei dingin, Antichrist u, um pot hitam. Antichrist hi Christian ho hin, alhangpi a hi, Jesu Christa hung kon le hung suhdoh ding atin na. Amel jong gimnei tah sahem mel. Tulai pao sei dinga chu Dracula lim tabang ham. Ahilou le mi del le le jing ti tabang ahi. Bible hin hal ha ding. Hou hin in jep si ding ti tabang a gel u hin. Chuche Christian hi kiti phot phot len, Christian min a kijih lou phot phot le hin. Eiho mithing ihi ve ati hin na. Chuche atahsan u hin. Tulai Christian te hon. Ahin, John lekhathot na hi vena le hin. John lekhathot bung 2 ahi. John lekhathot khatna bung 2 ahi, chang 18 na hi. Chapang neo ho, ni nunung chu ahitai. Ngailut John khanglai a jong chu ni nunung ahitai ti chu. Christa do ding, hung kon, hung ding kon ahitai, Antichrist ati chu chi, sapao a na. Antichrist ho hung kon, hung ding kon ahitai. Tuta jeng jong hin Christa do, Antichrist tamtah asuhdoh tai ti chu houbung sunga hi. Tuta jeng a jong hi, John khang ngel a hung chu tahsan dihlou tampi um chu. Anania Sapphira banga lam dihlou a mite puihoi na, puilut mang, puimang kigo tiu ti ve. Tahsan chate lah a jong chu Pathen thu nahsah lou a, soma khat pe nom lou ham, chonthang hoi ham, ahilou le, lang nei sih nei, na nei ham, tulai vannoi mite chondan banga lam dihlou tah a chon tampi na um u chu. Hiche ho jouse chu Pathen in houbung chihilna ati. Houbung lamvaina ati chu ahi. Tuhin, ni nunung a ding jong khat asei kit in. Thessalonica thot nina bung 3 a hi gah vena hile. Thot nina bung 2 chang 3 katina. Koima cha, imachan kilhep lhahsah hih un. Ajeh chu lhahmangna hung lhung masa ding. Dan susepa, chonsepa, mangthah chapa chu hung kiphongdoh ding ti chu. Jesu Christa hung masanga hi, hiche Antichrist chu dan le thupi ho ahin suhset ding, ahin suhmang ding. Ama hung kiphongdoh ding ti chu. Ahile tua hi Jesu Christa hung kon ahita, ahivanga mite hon hiche Antichrist nga nga na chu inop nop a. Antichrist hung kon a inop nop a chon thei a. Vannoi chondan ma idu ni a inop nop ivet thei a, hinkho man thei ham ti gel chu na. Lhagao Theng kichang hihen lang. Thina hinkho kimang hi jongle Christian kiti phot le, van gam kikai nante ti kinem hi chu. Hinai sailou chu tuni kho hi Christian te lah hi Antichrist hi lengdoh hita chu. Ajeh chu ipi ham tile Antichrist chu Jesu Christa mitheng banga hung kilang chu. Koiham vannoi a hi Jesu Christa mitheng, Jesu Christa lhacha dan a hung kilem a. Bible hin domsang a. Ahile, mite ho a dinga thil pha pha dan a gel ho in sei a. Thupha dan a gel ho in sei a. Ahivang Pathen thupeh palkeh koiham. Na. Alangkhat a sei a chu chulai a hi. Daniel lekhabu a hi ivet a hile. Daniel bung 7 chang 25 hi. Dan le thupeh hin palkeh ding, hin khel ding ati chu. Chang 25 chu kasim mong mong kate. Hiche lengpa hin Hatchungnung Pathen douna thu ahin sei ding ahi ti chu. Masapen a na. Koiham Pathen douna thusei a tulai. Koiham Pathen douna thusei thei a chu. India in China, Pakistan douna thu sei thei chu. Ahivang tua seipa hin Pathen thu hi adei dan tah a kisei a, Pathen dei bang hilou a seidoh chu. Hichu chu dan le thupeh palkeh, Pathen thupeh palkeh tina hi chu. Koi hintem, Pastor pu nang gel dan a. Hiche papacy tiu Rome, Vatican City a toupa Pope chu ama chu Jesu Christa thakhel ahi ti chu. Vicar of the Son of God. Ama chun Pathen dan ho jong ahin khel a. Amaho Ten Commandment a chun milim masanga nakun lou ding ti pa chu um talou. Um talou na. Um dan chu kati na. Amol pen a ga het thei ding a. Pathen dan ho jong akhel nom hi Dan thupeh nina hi a na chu. Chuho chu ama chunga jong hi lhungkim mai talou ham ti hi. Ahile dan thupeh khel jou koi um am, Ten Commandment hi leiset chunga koi lenggam a ahilou le koi lengpa in koi kumpi in ana suhmang kha am, ana khel kha am? Koima umlou ahi na. Hiche chu i vet na le chun Pathen dan le thupeh in khel ding kiti chu. Ten Commandment hi khel ding kiti chu Roman Catholic houbung lubu Pope tina hin na. Ama hin akhel lamdang khat jong um kit nalai in ahi. Athupeh somna khu na. Anina pa lah manga le, athupeh somna pa chu, somlhing jou talou chu, ko ahi tah jeh a chu. Asomlhinna dinga chu, somna pa chu, nahing nakom ngailu, thil deicha hih in, nahing nakom, aji acha deicha hih in, ti hi, khop ni a anop khen ta chu. Ta chu som ahin su chu. Chujongle, ama hin claim abol kit khat chu, Sunday hi keiho sem ahi ti chu. Bible a hi Sabbath kisun ahin, Exodus bung 20 chang 8 a. Ahivang hiche Sabbath chu Sabbath theng ahin, ahin Saturday a kon in Sunday in kachon tauve, ati chu. Chua vannoi hin nikho theng kiti chu Sunday ahin, Sunday i nit ding u ahi ti. Bible a vang kimu poi. Amahon jong changmel a sei khat chu ipi ham tile, Bible in asei Sabbath nanit diu le Seventh Day Adventist ho toh kibanga Saturday nanit diu ahi ti chu. Ahivanga Bible nit mong kahe nalan tiuvin, keiho semdoh nanit u hi, keiho thunoi nakon nau ahi. Adeh chu Sunday hi keiho sem ahi ti chu. Amahon jong changmel a phondoh Pathen dan le thupeh khel ngapcha le khel jou a chu kum 2000 val vannoi hin chu isah kiti thaneina, ti dam thahatna chu Pope, ahilou le Roman Papacy tilou dang umlou na. Chuchu kiletsah tah a pao lou. Pathen ataitom lou. Inge. Chapo tah thu sei ti chu na. Amaho agu a chat lou chu. Roman Catholic Church hi gu a tuni chan gei a chat lou. Ahile aban chu ga ve le hen. Chang 25 na chu. Hatchungnung Pathen douna chu abol chai a chu, Hatchungnung Pathen mitheng te adel jam ding ahi ti kit e. Hoilai a lai a chu Pathen mitheng te ana del jam ta, Pastor Pun. Hin sei kit timo. Umdan hi Christian period hi phat a i vet nai le. Themcha khat minute 5 tabang ga sulut ding. Early Christian ho chu AD 31 a ana kiphutdoh chu AD 300 chan hi Sabbath ni ana mang un Pathen thu chu iham thuhil lhem behseh alut pon. Ahinla Rome te, pagan Rome ti taute. Constantine leng hina loi chun Christian ahung lut phat lou chun. Christian te chondan ana hilou. Amaho Rome te chondan chu Christian a polut phat lou chun Christian te ho chun adap thei tapouvin. Amaho chun namphu chun Christian sunga chun Rome te culture chu ahin polut phat lou Christian te chu genthei thu ta. Chua chu dou ahin pat uva asuh genthei le Christian te chu kisel mang gam ta. Kisel mang jam cheh gam ta. Hiche lai tah chu amahon thaneina ahin la kha u chu na. Hichu. Chulai a jam cheh jeh uva chu Europe gam a kithe cheh uva, adeh a Europe, continental Europe kiti, hiche leiset toh akikhenna, England toh hin akikai twipi um hi ana. Tampi tah ho England a jamlut uva Puritan kiti ho. Hiche uva kona chu Anglican Church kiti hung lengdoh kha hi ana. Masanga chu Pope thanei noiya Roman Catholic Church ana hi a. Hiche lai chan geiya chu Pope in athaneina ahin suhlut phat na chu mi tampi twikhanglen gal a gam khat um e ti het jeh uva chu mo chiu le. New World kiti America langa hi hung lengdoh uva na. Mi tampi chulai gal jam a khu hou thu a kisugenthei jeh a. Amaho ana jamlut kha hi u chu. Hichan geiya chu mitheng te ana sugenthei hi. Bible thusim, khang thusim, history in jong a proof in na. Bible a i vet na hile hin, Daniel in gaothu ana sei a chu, amasapen a Babylon lenggam, 605 BC a pat a 331 BC chan ahin na. Chua chu Babylon jou a chu Medo Persia ahin, amahon kum 200 vel hi vaihom u ahin. Medo Persia jou a Greek lenggam ahin, Greek lenggam hin kum 200 lhinglou ham tou ahin. Abana chun Rome ahin, Rome hi kum 600 vel ahin. BC 168 a hung kipan a AD 476 chan ahin. Chujou a chu lenggam 10 a hung kihom khen ding ati chu. Thaneina khatcha um talou ding. Lenggam 10 chu a kona chu lenggam thah beh khat hung lengdoh ding. Hiche chun lenggam 10 lah a thum chu asuh chimit ding ati chu. Heruli, chule Vandal, chule Ostrogoth na. Hicheng thum hi ahin suhmang ta chu. Hiche lenggam 10 lah a chu thum hi hung mang a, thum lheng a chu hiche lenggam thah beh Europe a vaihom ding kiti chu. Koi dang hilou chu. Europe a tua tuchan geiya vai hin hom, ahilou le saupi tah hin hom a kiti chu. Pope thaneina tilou dang umlou chu. Vatican City. Vatican City. Ama hin Rome lenggam bana chu leiset pumpi lenggam a hin vaihom ahilou le leiset pumpi a thaneina lenggam kiti chu Pope thaneina tilou dang umlou na. Kum 1200 Chulai le, i vet na hin kum 1260. Mithengte chu lengpa khut a hi kum khat ham, kum ni ham, kum keh khat ham kipedoh diu ahi je, ati chu. Chua chu kum 1260 tina chu chi chu. Ijeh inem itile, kum thum le keh tina hi, lha khat na khu ni 30 ahile, Juda ten nikho sim dan a. Kum thum le keh a chu, kum 1000 le, ahilou le, nikho 1260. Chi sung sia tha hin nei a hin vaihom kiti chu. Lenggam dang um thei talou. Rome jong hi thei talou. Hiche a dinga chu i vet na le Pope thaneina bou chu hung hita chu. Chea chu Pope in a mi suhgenthei a tha chi min ho, mithengte ho i het u chu la pa supu khat ka sei kate. Inquisition kiti tahsan kibahpi lou ho tha chi min jong lol tan u na. John Huss kiti ho, William Tyndale chu ibola atha ham tile Bible a ledoh ji chu. Koi ham Bible ledoh ji a lol that ngam a chu. Antichrist chu. Cheba. Dihset. Koi ham mithengte ho Sabbath ni ji a ana del jam a. Waldenses a nunao chapang jouse mul chunga ana del lut teitei a ana that chimit chu. Antichrist chu. Ama chun Pathen mithengte ho hi ngailutna da kamcheng a ahoupi talou chu. Ama hildan toh kitoh lou, ama thusah toh kitoh lou hile. Ipi ham, doi bol, ahilou le, doi choi mi, ti ahi na. Kau bol, ti di ham tulai pao a chu. Amaho hi, lhagao bou toh kivop ahi ti uva, tampin tha chimit u chu. Bible history a hi, 50 million tobang. Lakh 500 lang hi chu. Lakh 500 lang hin that chimit thei, thisan hin su thei kiti chu. Pathen mi hilou chu, Pathen dou tinten pa hi chu na. Chulai tah chun na ga sei le, ka ga geldoh khat aum in. Thuphon bung 17 a. Keima gamthip a eipui in. Sahem lu sagi chunga tou numei. Sana khon kidop ka vet nai le, mitheng ho thisan kham tabang in ka mu. Adih uva le Pastor pu. Mitheng ho thisan kham tabang in ka mu. Mitheng ho thisan kham ahi ta chu ma chu. Hiche numei nu noti nu achal a. Babylon noti te nu, mother of harlot ati chu. Numei ti chu houbung ahile, Vatican City a toupa chun mitheng tamtah ana thai le, Thuphon a John chun, mitheng ho thisan kham tabang in ka mu, ati chu. Hi chu. Hung kituh na lom lom na. Hi chu. Chea chu, ama hin mitheng tampi tah ana tha a. Athisan ana su a. I Revelation bung 16 a hi Abel thisan kisu a Pathen kom a o agin alhun tabang chun na. Ni nunung a mitheng te ho jong Pathen kom a o alhung e ti chu. Amaho a peng vang hilou pi chu. Athi nunga hingdoh kit a peng hilou chu. Ama ba achunga thil dihlou kibol chu Pathen anga ging jing tina hi chu. Chea chu, hiche Pathen mite hin that ngam a, Pathen cha ahi jeh a, Bible ajui jeh a, Sabbath anit jeh a, thisan hin su ngap cha thaneina chu koi ham? Chungnung pen, mitheng te lengpa, Jesu Christa doupa tina chu. Antichrist. Hiche Antichrist chu tuni hin, ka history uva ka chonkhel nau khat le ni kana nei uve ana ti nau chu. Eivang tuni chan gei ka bolkhel uvin, hou thu a hin, ka toltha nau, lengte ka engbolna, milhamte ka engbolna, Bible ledoh te kana tha nau, Bible kana hal nau hi ka bolkhel uve tina hilou chu tuni chan ahi. Ama hi kikhel na hilou na. Bible a hi vet kit a le. Aban chu ga sim kit le hin. Kum jong danthu jong akhel nom ding ahi. Danthu chu neokhat sei tan. Kum jong akhel nom ahin tin ga sei len. Kum hi ana khel kha ding ham, Pastor pu nang het dan a? Hiche thaneina chu koi ham vannoi leiset a kum khel kha? Gregorian calendar hin semdoh a chu na. Ama hin kum ana khel hi chu. Pope hi kit ahi chu. Leng ho hilou chu. Chule chulai danthu kiti ho hi aman achon dan jat chom chom hin bol, Pathen douna iti i jou toh, i sei toh chom kilhon tan. Khatna hi Bible hi Pathen thu theng chu. Isaiah bung 40 chang 8, tonsot a ding jing ding ahi ti chu. Ahivang a hi Pope hin Roman Catholic Church hin atahsan u chu, hiche Bible chunga hi Pope ahi ti tahsan chu. Bible hi akengtoh uva koi chu. Hichu Pathen mite a kon ahi thei dem, Pathen mite kiti thei dem hitobang chu na. Bible sanga chungnung jo a kingaito te chu, Pathen sanga chungnung jo a kingaito tina chu. Ahilou le, mithi koma tao, apu thi, apa thi, Pope thisa ho koma taona thei, tao thei kiti chu, Pathen chondan ahi dem? Pathen mite chondan ahi dem? Pathen thu toh kitoh lou ngen, Canaan mite chondan ngen kihilou ta chu. Deuteronomy a hi vena le hin, mithi lhagao toh kihou hi Pathen aja ja da chu. Ahile hiche houbung hin, mithi sa ho lhagao toh kihou ding hi nasatah a achepi chu. Ajeh chu athisa ho jouse koma tao chu. Athisa ho jouse koma panpina athum uva, Jesu Christa koma neiseipi uvin ati jiji chu. Hijeh chun Deuteronomy bung 18, chang 11 a hin, bum thu thim jong, thilha gao chang mi jong, mitphel doi thim jong, thilha doi thim jong, um thei lou hel ding ahi. Hitabang, ajeh chu iham tile, hitabang thilbol penpen mi chu Pakai dinga thet um tah ahi. Hitabang thet um tah thilbol ho hi ana bol jeh uva Pakai na Pathen in namasanga amaho ti chu Canaan mi ho adel mang ahitai ti chu. Sappao chu necromancer tin na. Thilha lhagao toh kihouna thei chi Pathen aja ja dai. Samuel lhagao jong chu thilha do, agam chu ipi ta. Endor kho. Endor khopi a thilha doi thim nu chun ana kou doh ahi na. Chi ho hi Pathen a aja nom lou chu. Ahi chu, chu ho jouse hin bol thei a chu koi hintem. Thaneina khat bou chu leiset chunga. Chi chu koi hintem. Roman Catholic Church, Papacy. Na. Chia chu Revelation bung 18 na hi. Hiche nu a kon chun, hiche houbung dihlou a kon chun hung potdoh uvin ti ahi. Amanu chonsetna chun van asutan. Kihilna dihlou. Thilha ho chenna khopi. Chule chenna khopi. Vacha thenglou ho, vacha thenglou ho, sa thenglou ho kikhumna. Songkul tabang hitai ti chu. Ama chonset thil phalou bol chun van asudong hel tai. Amanu toh na kisuhgam tha louna diu. Amanu a kon chun hung pot. Hung pot. Ti chu na. Kouna hita chu chi chu. Chia hi Antichrist hi tua hi leiset a um jing jing hi. Nasatah a na toh ta ni. Eiho hin Antichrist chu Jerusalem langa Israel tua Israel, Benjamin Netanyahu kiti pa Prime Minister hina Israel lang khu Antichrist hung kondohna dinga i vet u chu. Adih tah chu chulai khu itilou chu, chu khu Bible in asim talou chu, atei talou chu. Tua i kisei chu Pathen chungnungpen Pathen hin do ding. Israel sahlang a Rome khopi joh khu ta chu Antichrist hung kondohna ding na. Hiche a khu Antichrist toh ahi ta chu. Kondoh ta hi chu. Cha chu ahung kipatna chu 300 AD vel ijo ana sei a chu. Sunday ahin khel a pat a chu na. Sabbath ni ahin khel a Sunday ahin umsah a pat a chu. Pathen dan le thupeh ho chu hangsan tah a ahin bol a, ahin khel a, hung kigoldoh ahi ta chu. Hung kijidoh na, ti dan chu. Chulai ka, phang a pat a hung kijidoh ahi tan tin, tua hi athah hilou chu, ama hi pi suh mong mong ta chu. Che chu hile, Bible a umlou. Eihon i chepiu. Tun Sunday kimanna ho. Ajo phat le Christian sunga kutpi adang dang. Kasei dingin Christmas ho, Good Friday ho, Easter Sunday ho, Pentecost Day, iti ho hi Bible a jong man ding tia ana kisei lou, manna ho hi. Antichrist, Christa lhempa chun ahin podoh ti nailou. Che ho in manpi a, in juipi a hile. Antichrist nungjui, sahim nungjui. Ahi. Itia chu um thei lou dia. Dih val jing pa sa pu chi ja. Sia chu amanu a toh na kigot, na kisuhmang tha louna diu hung pot lou. Hung pot lou ti le amanu chonchan ho jong chu in dalha diu tina ta. Jui ta hiu tina. Jui ta hiu tina chu, kikhenpi diu ta chu. Cha chu Bible in nungah thengnu chon banga chu, a nungah thengnu chilhah hi diu. Revelation bung 12 chang 17 a, nungah theng, houbung theng chilhah ho chun abol ding chu, Jesu Christa tahsan na nei ding u chule athupeh ajui diu ti chu. Jesu Christa tahsan le athupeh chu ipi ham tile Ten Commandment. Thupeh dang gamtin thupeh ho na. Bible a kisun lou, Bible a konna umlou, hoilai kona chang anche hung kiphut ham na. Bible a konna neilou ho jouse chu in dalha diu. Bible a kisei thupeh bouseh i jui diu tina chu. Chuteng le chun eihon Pathen chate hina chu claim i bol thei chu. Akhuti lou tuni kho hi Pathen thupeh jui lou a, Jesu Christa cha kahin, vangam kai ding kahin, tia Christian kahin, vanthah leithah kei a ding ahi tia i kinep nau, i kinep khel lou di chu. Claim i bol ban u i claim khel diu chu. Matthew bung 7 chang 21 a, Pakai, Pakai iti chan ho vangam lut ding ahipoi, koi le ka lunglam bolpa, vana ka Pa lunglam bolpa, ati chu. 22 na khu i vet na le, i lawlessness, chon dihlou, dan thupeh jui lou ho, nangho iti vangam na kai diu ham, ken nangho ka hepha poi, ti kit nalai chu. Cha chu, Pathen chate chun Christa atahsan u chu, athupeh jui, hiche teni hi che khom ding na. Cha chu, dan akisukeh sa ho chu i jui kit diu chu. I lhahsem kit diu, Isaiah bung 58 na, khumpi, bangpi kisuchim ho chu thah tun ding chate ihi ve ti chu na. Cha hi Pathen thupeh chu vannoi a heimil vang a chu. Achu ita lou vang chu, remember. Geldoh jing jing in ti chu tunia hin thah geldoh kit diu chu. Di mong mong, di mong mong. Kipa um behseh in. Pathen thu giltah Pu Joseph a konin i ngailha uvin. Ama hi Pathen thu a jong kineppi um tah ahin. Paul Missionary Band a ama hi secretary ahin. Adia, eiho Adventist te a dinga hi banpi khom poimo tah ahi. Pathen in atohna jong mapui jing hen lang. Mi tamtah alhusa ho Pathen thu a kona phong ding kit thei dingin Pathen in phatthei boh nge hen. Pastor pu, nang jong tunia thusei ngai ho jouse jong sahem ahilouleh Antichrist aum ahitai. I ngah ngah diu ahitapoi. Hetlou Antichrist sahem nungjui i khah uleh. Tuni hin kouna nukhah pen chun, O kamite ho, amanu toh nakigot thau, kisuhmang tha louna dingin, amanu chonsetna chun van asutan, amanu a kon hung pot un, atin. Amanu a kona hung pot ho chu, tua sei banga chu, hiche houbung theng, nungah theng, hiche numeinu asun asilhah ho chu, Pathen thupeh juiya, Jesu Christa tahsan ho, hiche houbunga chu hung lut angai ti i seidoh anom un. I seidoh thei sun u Pathen in phattheina boh hen lang. Keiho jong kakipah uve. Amen. Kipa um e.